Lolu sasazo lwendaba kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo eziphambili. Lapha abantu laba babhizi ngendaba yokuthi bayenze i-production yetshwala ngomgunyathi. Abakwantsasana babamba bemba ngaphandle abalithoba kumzimveliso wenza utshwala obungekho mthethweni obubalelwa kwisigidi serandi kwintshona randi yaseGauteng. Security situation in Eastern DRC is worrisome and continues to be a concern for the region. Inhlanganiso ekhethekileyo yenhloko zamazwe ohlukeneyo kwi-SADC nebibanjwe eHarare, Zimbabwe ithathe isigqibo sokuba arhoxiswe amajoni atyalo kwimpuma yase-DRC. Molweni Makhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Amapolisa aseGauteng avalela abemba ngaphandle abalithoba kwiziko elingekho mthethweni lotywala eWestern Area eGauteng namhlanje. Umkomishinala wezesipolisa wephondo uNjengele Thomi Mthombeni ulibeke ixabiso lotywala obungekho mthethweni kwizigidi zerandi. Abema babini baseTaiwan, abathandathu baseMalawi nomnye waseMozambique baye babanjwe egalelekeni kwamapolisa emva kokufunyaniswa kobutywala obuveliswe ngokuchasene nomthetho. Sele kuqenqgeleka inyanga ezingaphaya kweshumi eliziko liqhuba. Amaphoyisa athi alunywe indlebe ngezinye izisebenzi ebeyikhala ngokuthi ziyaxhashazwa emsebenzini zaseziwahlebele ukuthi kukhona ukudla amantshontsho emsamo kule ndawo. Bahamba be-police station bafika ba-report ukuthi no, hey thina manje ngathi sezidalelwe lapha. Ibe semaphoyisa bese baphuthuma nabo ama bafika lapha bathole ukuthi no, hayi lapha abantu laba babhizi ngendaba yokuthi bayenze i-production yetshwala ngomgunyathi. Abasebenzi emahhovisi aseduze kwalendle igemegeme bathi bekungekho nokuncane okusolisayo ukuthi kunotshwala bomgunyathi obuphekwa lapha. Singenanto besiyisola ngoba bekungekho kuphithizela singakwaziyo. Bekusoloko nje sibona labafana abasebenzayo lapha abaklina kuphela. Labo ababuye bayivakashela inkamba ekaFaro bathi lo tshwala buyakhathaza ugcina uhlatshwa ukugula. Bacebisa nabantu ngokuthi ke abayeke ukuthanda izidlo zamanana phansi. Abantu abaningi behave very much negatively. Uzothola umuntu athukana makakuphuzile, uzothola umuntu enza izinto angavamanga ukuzenza. So that is why mina ngithi kumele zihlolwe kahle and then before they can actually be given to people with passports. Asiyekeni ukuthenga izinto sithi zinozishibhile. Forgetting ukuthi imphumela yazo injani emzimbeni yethu kakhulu kwi-society yethu. Lapha kule ndawo kunamabhodlela otshwala besilunga namagama abizayo. Angaphuzwa abantukazana, aphuzwa zinjingo uma caphuna kusale. Uma ukude ungaze uthembe ukuthi hayi uhlabene kanti ukhe phansi sitsha sigcwele. Lo tshwala obomgunyathi futhi kungaba imbangela yokuthi ishoba ligcinelela amazolo wendele koyise emkhulu. Ngamankwebemvu nje. Igama lami nguCalvin wakwaDludla. Endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. I-ANC igxeke i-DA ngokukhaba intetho ehlahlo lwabiwomali eyenziwe ngumphathiswa wezezimali uMnumzana Enoch Godongwana izolo. Isebe lezimali liphakamisa uchatha wehafu yepesenti kwirhafu i-VAT kulo nyakamali nesinye isiqingatha sepesenti kunyakamali ozayo. Namanye amaqela ezopolitiko ayasikhaba esi siphakamiso sikachatha zisaqhuba iingxoxo zamaqela ngokuphunyezwa kohlahlo lwabiwomali xa sele kuxoxwa ngalo. It is going to split society into two, black and white. And that is what we should avoid at all costs. Amaqembu ezepolitiki awaboni ngesolinye ngenkulumo yezabelo mali zengqongqoshe wezezimali zaseNingizimu Afrika uEnoch Godongwana. Ukunyusa kwe-VAT kuhlukanisa phakathi amaqembu ezepolitiki lapho i-DA ithi angeke ivote ne-ANC kodwa uhlalo kazwelonke we-ANC uGwede Mantashe uthi i-DA izama ukuhlehlisa inqubomgomo yezwe ethinta ibhela, i-expropriation ukubuyiswa komhlaba kanye ne-NHI. They want to counterpose everything else on battles that they have lost. They want to counterpose the budget to Bela Bill. Umholi we-DA John Steenhuisen uthi angeke nhlobo bona beyivotele le budget yayo i-ANC. The way into the budget, we would not be voting for it. It's now become clear why we will not be voting for this budget in its current form.
Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthi ukunyusa kwentela iVAT bekungesona isinqumo esilula abasithathile, kodwa lokhu bakwenzele ukuthi bakwazi ukwakha ingqalazinda eNingizimu Afrika. Kodwa labo abadla imbuya ngothi angeke bewuzwe umthelela okunyusa kwayo iVAT kangako. I proposed a VAT increase of 0.5% points in each of the next 2 years, bringing VAT to 15.5% in 2025 and 16% in 2026-2027. It's a carefully measured intervention. Kulamasonto azayo iANC kanye namanye amaqembu ezopolitiki azobamba izingxoxo ukuthi basondelana kanjani kuyona lezi nkulumo nezabelo zezimali ezithule uyena ungqongqoshe. Ngingusamkele Maseko, izindaba ze-SABC, ngibika ngiseGoli. Amaqumrhu abafundi akhathazekile ngokonyuswa komyinge werhafu iVAT ngokutsho ningachaphazela abafundi ingakumbi abo baxhomekeke kwisibonelelo soncedo lwezemali yabafundi kazwelonke uNSFAS. Umphathiswa wezemali uEnoch Godongwana ubhengeze isabelo se-1.8 billion se-NSFAS enyusa izibonelelo ngo-4% kubafundi beyunivesithi kunye no-46% kwabo bakwikholeji zeli. Back to the budget speech, you would hear that again there's going to be another increase in VAT next year from the 1st of April by another 0.5%. Ngelixa izabelo zamkelekile, abamele abafundi balumkisa ngelithi ukwenyuka kwendleko zokuphila kusenokushiya abaninzi babafundi besokola. Speaking towards the increase towards NSFAS allowances by 4% as mentioned, it would have been far more appreciated had it not been for the proposed increase towards value-added tax as well. That's the 0.5% as mentioned from the budget speech. Now, which potentially then implies increasing costs in food and basic groceries and other basic necessities. Ukwathe ukonyuswa kwerhafu okanye iVAT ngokutsho ngumphathiswa wezezimali uEnoch Godongwana kunganefuthe elibi kwaye lenze uxinzelelo kubafundi nto leyo nokwenza abanye kubo bangafikeleli kwizidingo zabo. What we're saying as students is for this proposed increase towards NSFAS to be of any value, let it supersede the proposed increase towards VAT for students to have a more comfortable allowance to survive upon. Kunendaba ezimnandi kubathengi bezindlu abaqalayo kwanabo batyala kwizindlu nanjengoko isebe lezimali linyenyisile kwirhafu ehlawulwa kwizindlu. Ngokolwabiwo-mali hlahlo-lwabiwo-mali luka-2025 akusayi kubakho rhafu ihlawulwayo kwizindlu ezixabisa ngaphantsi ke-1.2 million rand. Uhlahlo lwabiwo-mali luka-2025 ibulo lokuqala ukwenziwa phantsi korhulumente wobumbano. Osoqoqosho baluncomile olu lwabiwo ngelithi lugudle kakhulu kukokelelo lwengeniso kutyalo kwiziseko zophuhliso nasekuxhaseni iimpula zikalujaca. Nakubeni kukho ukunxakama kwezinye iinkalo, kodwa zivakele ezimnandi eziza nesiqabo ngokwerhafu kubathengi abaqalayo kwanabo batyala kwizindlu nezakhiwo. What has happened and which is good news for the consumer out there, specifically ones looking at starting on their wealth creation journey through property purchase, there has been a bracket creep change on the transfer duty of property. That's been upped by 10%. Bathi nakubeni kungakhange kubekho funqu ubaxekileyo kwirhafu, kodwa isantengantenga imeko qoqosho lokamapambi besithi abathengi bafumana ukuphefumla noko kumaqondo aphezulu enzala kwimali-mboleko abonwe kule minyaka idlulileyo. The consumer is still under strain just given the heightened interest rate environment and given the high unemployment levels that we have. But the environment is starting to be a bit positive. The early delinquents, which is really the early defaults that we tend to see in our loan book, is definitely coming down, which means consumers are beginning to be slightly better off relative to where they were, say, a year ago. Osoqoqosho bakwathi logama luthwe thaca ulwabiwo-mali unomji alukapasiswa ngoko intandabuzo isemi kwaye lungakhokhelela kuhexo kurhulumente lubhekelise nabatyali-zimali. Kwalapha ezindabeni, iziphathamandla KwaZulu-Natal zithi igqiza lecandelo lezentlekele lithe qwa emva kokukhutshwa kwesilumkiso sesichotho esikwizinga lesine. Kona masiqale evenkileni.
Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Aza kurhoxiswa amajoni elatyalwe eDRC, ingqungquthela ekhethekileyo yentloko zamazwe yeSADC yaliphelisa iphulo lokutyalwa kwamajoni alamazwe kwimpuma yeDRC ukususela ngoDisemba ka-2023. Amajoni womkhosi weli ebetyalwe eDemocratic Republic of Congo aza kurhoxiswa. Inkomfa yentloko zamazwe kumbutho weSADC yayibhangisa injongo yokubeka amajoni wayo kummandla wasempuma waseCongo ukusukela ngeyoMnga ukutsho ngoDisemba wonyaka ka-2023. Lo gama oku kuza kubandakanya amajoni weli angafika kuma-3,000. Emva kwenyewe sike emathunjini mbombozone zeli yokwehlukana kwenyama nomphefumlo kumajoni ali-14 weli eDRC kweyomqungu ukutsho ngoJanuary oko bekuvakala ikhwelo lokuba babuyiswe. The attacks by M23 armed group against the DRC government forces, some DRC troops and civilian populations, and the subsequent capture of various cities and towns in the area have resulted in the loss of lives and injuries. At continental and global levels, both the African Union Peace and Security Council and the United Nations Security Council, respectively, reiterated our calls for an immediate and unconditional ceasefire and cessation of hostilities. Kambe ke lenkomfa ibandakanye inkokheli zeSADC eziquka iMalawi neTanzania iye yawethulela umnqwazi amajoni ngokuzijula ijacu ngokuqina umqolo nangesibindi bebesele benaso ukugqala ulwabhici lombhodamo waseDRC. Ukanti ke lenkomfa igxininise isidingo sokuba kufumaneke isisombululo sopolitiko esiza kuquka imihlambi ebandakanyekayo ukuvuselela uxolo nozinzo olusisigxina kwilizwe laseDRC. Amasebe karhulumente kwiphondo iMpuma Koloni afumane ukugxekwa ngokungahlawuleli inkonzo ezinikezelwayo ngoomasipala beliphondo. Amasebe karhulumente atyala imali efikelela ku-1.6 yeebhiliyoni zeerandi kwinkonzo logama uluntu lutyala i-46 yeebhiliyoni zeerandi koomasipala. Oku kuvela kwindibano ngolawulo lwengeniso nesingetho elisebe lobambiswano ngolawulo nemiba yezemveli eMonti. Omasipala bambaxa ephondweni iBuffalo City kunye neNelson Mandela Bay ngabona batyalwa imali ngamasebe karhulumente kulandela isithili sase-OR Tambo. Le ndibano ijolise kucebiseni umasipala ngendlela zokuqubisana nale mingeni. Injongo yethu kuba siphele ngomso sivana ngomkhombandlela wokuncedisana nomasipala uba bakwazi uqokelela imali babhatalwe ngendlela efanelekileyo. So we have sinalo njongo ngomso xa siphuma apha sibe ne-blueprint esizakuba siyisebenzise going forward ukuncedisana nomasipala weekly, monthly, quarterly to monitor progress xa siyimplementa le program yethu ye-revenue collection yomasipala. Ukanti umbutho ojongene nomasipala iSalga ugrogrise ukuthatha amanyathelo omthetho ngakulomba. Sibacimele amatyeli ngamatyeli sisithi imali zabo mabazibhatale. Kaye ngoku sesibhalele abaphathiswa bephondo nabakwaZulunga sisithi sicela imali zethu zibhatalwe. Siyafuna ke ukutsho ukuba ubimali zethu azibhatalwa by ngoku usukela ngoku uyotsho kwi-end kaMarch ubakho arrangement ekhoyo ecacileyo xa kuqala i-financial year yabo befumana imali zabo ezintsha nge-equitable share ngo-April. We are siyaceba ukuba sibathathe sibase kwinkundla zamatyala. iSalga ikwanikela amasebe ixesha de kuphele le nyanga ukube aze ngaphambili azokwenza izivumelwano zokubhatala la matyala. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Abasemagunyeni KwaZulu-Natal bathi amaqela olawulo lwentlekele athe qwa kulandela izilumkiso zemozulu zakutshanje. Inkonzo yemozulu yoMzantsi Afrika ikhuphe isilumkiso sesaqhwithi esikumgangatho wesine kwiindawo ezinkulu zeliphondo. Lo gama eThekwini kunye neendawo ezingqongileyo zikwinqanaba lesithandathu kwizinga lokuna kwemvula ephazamisayo nezinoba negalelo lezikhukhula ukususela ngoLwesine ukuya ngoLwesihlanu. Muva sesigaba sesithupha sihlanganisa ukuthi kungenzeka kube nezikhukhula, kugcwale amanzi emgwaqeni, izimo zokushayela zibe zimbi, kulimale inqalasizinda, kucekeleke phansi nezindlu.
Isimo sezulu esibi kulindele ukuthi sihlasele izindawo ezigudle ugu njengeTheku, KwaDukuza neRenkonyeni. Umasipala weTheku osuvame ukuba nezinhlekelele uthi bazosebenzisana nezinhlaka ezahlukene zikahulumeni ukubhekana nezinhlekelele ezingase zibe khona. Si-activate into abathi i-Joint Operations Center la sihlangana khona sama-department omkhandlu namanye ama-department angaphandle national provincial departments ukuzama ukulungiselela ukuthi sikwazi ukumelana nemvula lezayo. uKhumalo uthi baziqaphe ngeso lokhozi izindawo ezisogwini ezikhahlanyezwe izimvula ezinamandla zakamumva. Besineyikhukhula emasontweni adlule. Indawo ezazi affected, indawo ezazifana noLamont, uMlazi, uMgababa, neWestville nakoClearwood. So sibheke lezo indawo ukuthi ziphinde futhi zibe affected ngoba indawo ezakhelene neduze kwemfula izona ndawo esizibheke kakhulu ukuthi sizibheke ngosulokhozi ukuthi izona ezingaba affected. So siyacela ukuthi abantu kulezo indawo balalele ama-radio, balalele ama-TV ngoba sizokwazi ukuthi sikhiphe ama-warnings makufanelekile siwakhiphe. Uhulumeni wesifundazwe usenxuse abashayeli nemiphakathi esezindaweni eziphansi ukuthi iqikelele kakhulu. Ingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Umtyholo kwityala lokulahleka kwentwazana yaseSaldanha Bay uJocelyn Smith ukhwele emkhumbini kwinkundla yaseSaldanha kunxwemo lusentshona. Amatyala ngakuLaurentia Lombatha achithwe kulonyaka uphelileyo ngethuba evuma ukuba lingqina lenkundla. Ujaji Nathan Erasmus ugqibe kwelokuba elingqina lingachazwa igama nanjengoko ebesechazwe kwiinkundla ezingaphansi kule. Umama kaJocelyn Smith uKelly Smith athandana kunye naye uJacqueline Apollos noStefano van Ryn bajongene namatyala okuxhwila nokushishina ngabantu. Iyaqalisa ubila imbiza kwityala lokulahleka kukaJocelyn. Namhlanje inkundla ibize uLaurentia Lombard nowayifudula engumtyholwa. Nangona engekahlabeli imgama nobungqina bakhe, uchazele inkundla ngendlela abazi ngayo abatyholwa. Uthi wayethi xa efuna utshaya isiyobisi iDick aye kuKelly ayoboleka inqawe, ngelinye ixesha babetshaya bonke kunye nobhuta ongummangalelwa wokuqala. Inkundla ye yathi xa ngobungqina bakhe namhlanje kanye xa ebalisa ngomhla we-18 kweyoMdumba kusuku ngaphambi kokuduka kukaJocelyn kunyaka ophelileyo. Kodwa ke siye sayeka kwaeli kwangethuba namhlanje ukwenzele kubana amagqwetha abamangalelwa kwakunye nathi sikwazi ukuthetha nabantu bethu, thina sithetha ne-witness bona bathethe nabamangalelwa ukwenzela xa sibuya ngomso sibuye wonke umuntu eredi for uqhubeka netyala. Ngaphambili bekhwetywe uTesha Kruger noJack van Zyl abangqine malunga nentetho ekuthiwa yenziwa nguKelly Smith kumsebenzi wabo uNico Coetzee. Ngokubungqina bukamvangeli uCoetzee waba nencoko noSmith kweyeThupha kunyaka u-2023 nalapho wathi le dolophu iza kuphithizela zizithuthi bengathi ngumboniso bhanyabhanya kwinyanga yoMdumba. Leyo yaba inyanga yokulahleka kukaJocelyn kunyaka ophelileyo, nto leyo eyenza lamangqina abange ngelithi oku kwakucetyiwe. uLombard uza kuqhuba nobungqina bakhe ngoLwesihlanu. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eSaldanha Bay. Usuku benzolo. Bhetani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu sabantu aba amathuba emvula athanda ba mahle kakhulu kwindawo ezikumzantsi ntshona welizwe ungena phaya eMpuma Koloni eLisuthu kuyakuqhina eMpumalanga eGauteng ngokunjalo napha kwindawo ezikumazantsi wasePolokwane kanti ke ngu-80% wamathuba emvula olindelekileyo uqala phaya eGqeberha kukuthanjalo ngomnxeme ukonyukela phaya kwaZulu Natal ngokuhlwa nje ngomso ke mbukelisa abantu basakuthi qolozi sina ezamvula amathuba wazo futhi asemahle kakhulu ingakumbi kwindawo ezisembindini ngokunjalo nakwe
kwiindawo ezigudlunxweme olusempuma. Zikhona ke nezazibhaxu zenkungu kwithambekeli kumntla-mpuma welizwe uqhubeke embukeli ngononophelo. Kanti ke uyabongozwa into buqaphele kaloku ezandudumo ezimandla ezilindelekileyo ngokuhlwa nje phaya eMpuma Koloni ukonyukela phaya eGauteng ngokunjalo naphaya KwaZulu-Natal futhi ke zingade zidale nezikhukhula phaya KwaZulu-Natal ngokunjalo naphaya kwimpuma yaseMpuma Koloni. Qaphela ke nomoya omandla nokulatyuza kwamaza phaa kwindawo ezigudlunxweme elukumzantsi ntshona welizwe. Masijonge into yoba ngomso ke simi njani na isimo. Siyabona into yoba iindudumo ezimandla zisalindelekile phaya eNorthern Cape, kanti ke kulindeleke nemozulu efudumeleyo nomoya nenokudala imililo yamadlelo phaya eFredendal. Moya ongamandla usalindelekile ngokunjalo nokulatyuza kwamaza phaya kunxweme lukumzantsi ngokunjalo naphaya eMpuma Koloni. Futhi ke zamvula izimandla zisalindelekile phaya kwindawo ezigudlunxweme lwaseMpuma Koloni ngokunjalo naKwaZulu-Natal zingadala ke izikhukhula uqaphele embukeli. Kanti ke siyabona iindudumo ezimandla kwakhona phaya kwindawo ezaseLimpopo. Masijonge into yoba amaqondo wonokutshisa asibeka phina. Ndingatsho ndithi kufudumele kulo lonke ilizwe, amaqondo abetha ko-22 phaya eUppington. Kanti ke ngomso litshisa imbukeli likhupha intlanzi emanzini phaya eFredendal. Kanti ke Makhanda ngo-18 obandayo ngelixa ke amaqondo ethathisa ngo-27 eBloemfontein eMahikeng ngokunjalo naseLiphala. Le phaya ePitoli silindele u-25 kaMnandi Mawethu.